Mito: la mayor parte de la población adulta necesita dormir entre 7 y 9 horas, aunque hay personas que pueden dormir menos o más que eso. Realidad: nuestro ciclo de temperatura varía durante el día y para poder quedarnos dormidos necesitamos que nuestra temperatura venga en bajada. Mito: el ronquido siempre está indicando que nuestra vía aérea superior está teniendo problemas para mantenerse abierta durante el sueño. Mito: si las pantallas son, por ejemplo, la pantalla de un televisor en una pieza oscura. Realidad: si estamos viendo de cerca nuestro celular, una tablet o cualquier estimulación de luz cercana. Realidad: no solo es peligroso, sino que además puede generar alteraciones en nuestro sueño e incluso puede hacer que desarrollemos un insomnio o alguna otra patología del sueño. Es un mito si pensamos que nos vamos a cansar haciendo ejercicio para quedarnos dormidos. Todo lo contrario, nos vamos a activar y nos va a costar más dormir. Mito si es que he tenido 3 o 4 días de insomnio. Realidad: si mi insomnio dura 15 días o más.